Buat kawan-kawan gudang senapan angin semuanya yang cari senapan angin pakai laras Polymax, promonya potongan harga juga ada. Ini ada senapan angin PCP Bocah Predator Extreme Full CNC. Dari harga awal yaitu Rp4.750.000. Harga sekarang hari ini kita bandrol cukup di harga Rp4.200.000. Ya, ini chambernya pakai chamber jenis monoled. Ini full CNC pembuatannya ya. Dalamannya pakai stainless, pernya pakai per Mizumi, popornya sudah popor lipat. Untuk pemesanan langsung saja hubungi admin dari Gudang Senapan Angin.